Tuson, tuson, abang, tuson. Iya. Boha, dos ma rohanta. Sada hata ma hita. Gabe ma jala horas mauliate ma tutu di Tuhan i. Di naung tongtong mangalean di hita angka hahipason dohot las ni roha. Suang songon i ma apala di partingkian on, di hamu amangboru nami raja i Simbolon. Di haroromu nangkin, di naung dipasahat hamu tu hami songon pagori ni sipanganon sian situdu-tudu ni sipanganon na marsaudara i. Nuaeng pe, ro ma hami nuaeng pasahathon angka dengke, dengke sitio-tio ma on, asa pinta-pinta nami tu Tuhan i, tio ma parnidaanmu tu jolo, tio ma angka mual pasu-pasu sijumpangonmuna. Dengke simudur-mudur ma on amangboru, asa pinta-pinta nami tu Tuhan i, mangudurhon angka na uli, mangudurhon angka na denggan on di hamu saluhutna pomparan ni Raja Simbolon. Dengke sahat ma on amangboru, asa sahat ma angka na pinarsinta ni rohanta marhite pasu-pasu ni Tuhan i, asa dohonon nami songon hata ni situa-tua i, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarbahen hami, marhite angka dengke sitio-tio, dengke simudur-mudur dohot dengke sahat i, asa sahat ma saluhut angka na pinarsinta ni Tuhanta. Sititi sigompa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe amangboru, Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Sidok boti ma hami. Iya. Laos tauduti ma langsung tu ginjang.